Thanda season nimite na. Etu halishe. Pata khabo nimite na. Pata kha khai kena etia toh hoile fridge na thakoishe toh ulai di ase. Hoile bi etu khan aro khabo paribo. Thanda season te khabole bhal ase na etu khan. Oi, etu sapha kuri ase na. Moi ene rakhi di ase de. I will keep like this, okay? Zazak so kha to. Zazak so. Joldi joldi kuribi na. Slow motion kuri thakishe koile kam khotom nohobo. Sapha kuribi etu khan sob. Eko ephane, ephane bi, ebi. Eko hai. Opet logote bi jabi aro. Moi logote bi ahibi. Aya. Three. Losun khan toh eni chari dibo ne? Losun ko tan ase toh. Aha sa toh olop ja, olop dur ja. Hello. Eman bhal ase de. Aji toh sob sapha kuri dibo. Koi. Cho. Go! Hi, kubina. Kotha kuribi na tai. Phone kuri kena ase tai. Hello everyone, aji toh etu he sapha kuri ase. Etu sabji te hali bole na bishi bhal, bishi modot paise de. Ami toh chutney te bi hale, mangso te bi hale, mas te bi hale, sob te hale. Hale bi aji toh ulai di ase. Side. Cho. Kina pare ase? Hoise. Welcome back to our family channel. Aji kam kuri ase. Ulan exam khotom kurna moi class 3 te jabole ase. School tu January 26, January 26 te start hobo. Etu karne olop madad kuri dibo mami la. Chokra khan toh modot kuri ase de. Ama osor te sabi de. Nai, moi ke nohoi. Ai, ai, ai. hoise de. Hoi. Imani hobo, tate jabi. Imani hobo. Imani ase. Yate sapha kuribo. Ekon hingda sabi ta. Kenika sapha kure. Hi, kiman manu khan moikhan la channel sai ase? Channel sai ase. Notun manu khan toh like kuribi, subscribe kuribi, comments kuribi. Bye, thank you. Next time aro log pabo de.